Nyob zoo rau sawv daws txhua txhua leej, hnub no peb rov qab los piav sab sij huam, tab sis cov sab sij huam uas lawv xa tuaj ces nws muaj ntsis luv me ntsis, ces kuv yuav muab ob peb zaj coj los hais ua ke kiag. Cov sab sij huam kuv yuav piav no ces feem ntau nws yog ntxhais thiab hluas nkauj cov nkaus xwb. Nws yuav muaj qhov mob siab qhov tu siab, vim tias ntshe yog yus tseem hluas thiab cas na yom es feem ntau ces yog cov lab dam ib yam li yus lawv xa tuaj nkaus xwb. Tab sis thov zam txim qhov tias ntu no kuv hais lus muaj ntsis npuav nplaig na, vim hais tias kuv rov qab rau hlau rau kuv cov hniav lawm ces thiaj hais zoo li no. Ces qhov twg kuv hais tsis meej los nej ho txhob xav luag thiab es peb los mus mloog ua ke os. Ib tug viv ncaus nws tau xa nws zaj sab sij huam tuaj rau kuv piav hais tias kuv zaj no yog hais tias yuav muab hais kiag thaum pib ces ntshe yuav ntev ntev tas zog li. Ces kuv muab qhov uas twb yuav kawg tom no coj los piav lawm xwb. Kuv muaj ib tug hluas nraug wb sib tham tau peb lub xyoos, twb tham los txog rau 80 xyoo 2024 uas dhau los no. Thaum tseem tsis tau txog 30 ntawd nws tau hais rau kuv hais tias kom xyoo no wb xaws khaub ncaws khub hnav ua ke ib xyoos. Nws hais li ntawd kuj ua rau kuv zoo siab thiab kuv cia siab kawg nkaus li. Tab sis txog thaum uas ze ze ntawd nws kuj cia li muaj ib tug hluas nkauj tshiab, nws tau ntxeev siab rau kuv lawm. Ua ntej thaum nws yuav tso kuv, nws tau hais rau kuv hais tias nws thov txim, nws ua tsis tau ib yam li nws lo lus hais. Thaum kuv hnov li no yeej ua rau kuv mob siab kawg nkaus li. Kuv yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Kuv nrog kuv cov phooj ywg lawv mus ua si, ib txhia lawv ntxias kuv hais tias kom txhob tu siab, los muaj ib txhia lawv kuj hnyo hnyo kuv tas zog li thiab. Vim hais tias thaum kuv thiab kuv tus hluas nraug no wb tseem sib tham ces nws twb tso kuv ntau ntau zaug lawm, tab sis tso tag los nws rov qab ntxias ces kuv kuj rov qab zoo lawm xwb thiab. Kuv cov phooj ywg lawv thiaj li hais rau kuv hais tias nws twb ua phem phem no rau kuv cas kuv tsis txawj ua ib siab li. Ces thaum kuv rov qab los raug tso li no ces ib txhia thiaj li hnyo hnyo kuv, tab sis lawv yog yus cov phooj ywg lawm ces yus kuj tsis xav li cas thiab. Thaum kuv tus hluas nraug no nws ua ib siab tso kuv lawm tiag tiag, txawm yuav yog hauv nws tej fev qhov twg los nws yeej tso ib co nkauj tu tu siab kom kuv tsis txhob tos nws lawm xwb. Kuv pom li no ces kuj ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li xav hais tias txawm kuv mus yuav txiv Hmoob los yog hais tias tau tus txiv tsis hlub kuv thiab tseem txom txom nyem thiab ces ntshe nws yuav hnyo hnyo kuv thiab nws yuav xav luag hais tias luag twb tsis hlub kuv npaum ib yam li nws hlub thiab. Thaum kuv xav tau li no kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav txiv nyob rau sab Suav lawm, kom nws tsis txhob paub tsis txhob pom txog kuv lub neej. Thaum kuv yuav mus yuav txiv ntawd kuv kuj xav hais tias kuv yuav qhia rau nws ib los seb nws puas nco kuv, nws puas hais ib lo lus zoo rau kuv, vim hais tias tom ntej mus ces yuav tsis muaj ntxiv lawm. Tab sis kuv ho xav hais tias nws twb muaj nws ib tug lawm thiab, txawm kuv qhia los ntshe tsis muaj qab hau dab tsi, thiab ntshe nws yuav laj laj nrog kuv tham. Thaum ntawd kuv ces qhov ib kuv tsuas xav hais tias kawg tuag lawm xwb, ho qhov ob ces xav khiav mus kom deb deb kom nws wb tsis txhob sib ntsib tsis txhob sib pom ntxiv lawm. Kuv thiaj li ua ib siab ua txhawm rau kuv tsev neeg, kuv thiaj txiav txim siab los mus yuav txiv nyob rau sab Suav lawm. Kuv tus txiv nws kuj hlub hlub kuv ua txhua yam txhawm rau kuv thiab. Niaj hnub no ces kuv tau neej zoo lawm os, kuv tsis hlub tsis tshua txog koj, tsis khuv xim txog koj lawm os nraug Hmoob. Yog thaum ntawd koj txiav txim siab yuav kuv es koj tsis tso kuv mas ntshe hnub no tus khwv khwv ntawm wb luag teb ceb ceb muag twb yog kuv lawm os. Ua tsaug qhov wb tsis sib tau nyob rau hnub ntawd, ua tsaug qhov koj tso kuv nyob rau hnub ntawd. Hnub no kuv thiaj li muaj lub neej zoo xwm ib yam li luag tej uas kuv tau ib tug txiv nws hlub hlub kuv. Nyob li ntawm koj ces koj yuav ua li cas los kuv tsis cuam tshuam lawm os. Caum kom cuag koj tus npau suav hlub hlub luag es kuv thiaj li khuv xim koj. Ua tsaug rau tus viv ncaus no nws tseem xa nws zaj sab sij huam tuaj rau kuv muab piav thiab. Txawm muaj qee qhov kuv piav tsis txog thiab qee qhov kuv ho muab hais dhau zog lawm los thov zam txim. Dhau ntawm no peb kuj mus pib dua rau ib tug viv ncaus nws zaj nws sau tuaj hais tias zaj ntawm no yuav piav txog kuv thiab kuv ib tug niam laus wb kiag. Viv ncaus lub siab chim vim kev tsis sib nkag siab. Kuv ua lub neej txog ib nta ib nrab txog ib tog, ua neej tsis mus tsis los los vim yog kuv tus niam laus lub siab tsis ncaj. Ntawm no kuj yog kuv ib tug viv ncaus uas nws yog kiag kuv ib tug niam laus wb koom niam koom txiv kiag. Wb tuaj ua neej deb deb niam deb txiv. Koj yog tus hlob los cas koj lub siab tsis loj tsis dav, koj lub siab me siab nqaim. Nyob rau puag thaum ntawd kuv ib tug niam laus nws tau tuaj mus yuav txiv nyob rau sab Suav teb. Peb ua neej ces yeej txom txom nyem xwb thiab, nws thiaj li tau hu rau kuv thiab hais rau kuv hais tias kom tuaj mus es nws mam li coj kuv mus nrhiav zog ua kom muaj nyiaj siv es lub neej txhob txom txom nyem. Kuv thiaj li tau tuaj mus nrog neb nyob. Nyob tsis tau pes tsawg hli xwb, txiv laus neb cia li kom kuv mus yuav txiv. Kuv xav hais tias kuv yuav tsis yuav los vim neb twb tau txais Suav li nyiaj lawm thiab. Thaum no tiag tiag ces kuv mob txaus lawm, kuv twb tsis tau xav yuav txiv, tab sis neb hais tias kom kuv mus yuav, Vim txawm kuv tsis yuav los lawv pheej tuaj tuaj li no ces txaj txaj muag li, kom kuv kav tsij mus yuav, txawm li cas los twb muaj neb nyob rau ntawm no thiab neb yeej yuav hlub yuav saib yuav xyuas kuv. Thaum no kuv yeej tseem ruam ruam kawg li, kuv thiaj li txiav txim siab nrog nej nyob ua ib zej ib zos. Kuv tau tuaj nrog kuv tus niam laus nkawd nyob ntawm no tau ob lub xyoos, txhua yam nws kuj hloov pauv, nws kuj txawv mus lawm zuj zus. Kev txij nkawm ces yeej muaj kev sib cav sib ceg, kuv tus niam laus thiab txiv laus nkawd tsis tshua sib haum, nkawd niaj hnub sib ceg xwb. Kuv tus txiv laus los tham hluas nkauj, kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv hais tias qhov yuav ua kom yus yeej ces yog tham hluas nraug pauj rov qab xwb. Thaum no kuv twb txhawj txhawj thiab ntshai ntshai hais tias yog ua li ntawd tsam koj lub neej puas. Kuv twb tau hais zoo zoo hais tias kom ua zoo xav ua ntej yuav ua ib yam dab tsi vim yus yog ib tug poj niam xwb, tab sis mas koj yeej tsis mloog qhov kuv yuav hais li. Vim hais tias kuv yog tus yau koj ces kuv hais li cas los koj tsis mloog. Wb twb ncaim niam ncaim txiv tuaj nyob deb deb li no, tsis muaj nkauj tsis muaj muam qhov twg ntxiv, tsis muaj kwv tij neej tsa nyob ze, nyob deb niam deb txiv, tab sis mas wb tsis txawj sib hlub, hais lus los tsuas yog hais phem phem, tsis txawj hais lus kom zoo. Tab sis tej no xwb twb tsis ua rau kuv tu siab npaum li qhov hais tias kuv tuaj nrog koj nyob ces koj cia li muab kuv muag noj. Tej nyiaj uas kuv tus txiv them rau txiv laus neb them ntau li ntau, tab sis neb yeej tsis xa rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Txhua yam ces neb muab noj tag nrho. Tab sis kuv kuj muab xam hais tias qhov no ces yog nqi zaub nqi mov uas kuv tuaj nrog neb nyob tau ntev ntev. Kuv yeej tu siab tej uas koj cem kuv, tej uas koj ua li no rau kuv. Niaj hnub nim no koj lub neej tawg tag, koj mus lawm qhov twg los kuv twb tsis paub txog. Tab sis kuv kuj ua tsaug thiab os, qhov kuv los tau kuv tus txiv no los nws kuj hlub hlub kuv. Kuv ua tsaug txiv laus neb uas thaum ntawd neb muab kuv yuam yuam kom kuv yuav kuv tus txiv no, niaj hnub nim no nws kuj hlub hlub kuv thiab. Txij thaum koj lub neej tawg tag, wb tsis sib haum, wb muaj lus sib cav sib ceg tas li. Koj tej lus koj cem kuv yeej mloog tsis txhua, koj tej lus koj foom hais tias kom kuv lub neej tawg ib yam li koj. Tab sis kuv paub kawg hais tias yuav ua li cas neej thiaj zoo, yuav ua li cas neej thiaj tawg, kuv yuav tsis coj ib yam li koj kom kuv lub neej zoo ib yam li koj. Tus viv ncaus no nws kuj muab sau ntau los kawg nkaus li, tab sis mas kuv muab nyeem los mus lawm ces kuv muab xab lus los hais tau li no xwb. Es ua tsaug ntau thiab qhov koj tseem xa los rau kuv pab muab piav rau peb mloog, tab sis qhov twg kuv hais tsis txog los koj txhob xav li cas, qhov twg kuv hais dhau lawm los koj kuj zam txim thiab.